Des arbres au loin observent les flammes qui percent dans la coquille de tissu, lentement, lentement s'avançant vers l'auberge silencieusement pour dévorer nos pleurs. Les arbres au loin observent le ciel qui s'émeute de n'avoir rien compris à la laideur. Les topazes du nord, sillonnés de lumière, rayonnent comme 1 million de colliers au port des étoiles. Maîtresses des siècles, et attendant leur tour pour repousser la reine soleil du regard des hommes. Le corps de la bâtisse ancré dans le sol remue, un tournesol chétif à ce côté. Où ça? Il attend d'être né pour ensuite porter sa couronne d'année. La solitude, souvent, est salvatrice. Une accumulation d'anxiété m'amenant à m'échapper vers la topaz dans le fouillis acerbe des journées qui se mélangent. J'ai trouvé une tanière pour expier l'étrange sensation d'être que j'ai avant chaque tempête. Le café-cigarette sur le bord de mes lèvres, à volonté. Les tables partagées avec mes ancêtres, réchauffées. Ici, la voix du Nord me chuchote, réveille en mon sang les bêtes fauves qui étaient si fougueuses auparavant, et sanglotent parmi les vestiges du vent. Dans ma cage urbaine, soi-disant plus saine, ascétisée d'aubaine, Qu'est-ce qui se passe? Quoi? Pour rien? Qu'est-ce qui se passe? Une limace d'acier, tapis dans les broussailles, rampe lourdement, lentement, et trace les sentiers vers le cœur des mondes où jaillissent les rigoles, des zéphyrs auscultant les surfaces de ma peau. Quelque chose d'innommable se prépare dans les broussailles. Un papillon d'argent sous coquille de limace, dans la tanière labyrinthique de sa carapace, armure affable. Les croix ne cessent de croître dans les croyances qui croisent dans la trace de leurs excroissances, telle la main qui pousse contre la terre. Les souvenirs s'ouvrent, tels les paupières. Une fleur se ferme aux iniquités. Les croix ne cessent de croître dans les croyances qui croisent dans la trace de leurs excroissances, telle la main qui pousse contre la terre. Les souvenirs s'ouvrent, tels les paupières. Une fleur se ferme aux iniquités. Il fait peur. Je bois le lait. Une armée de bébés s'avance pour conquérir les coquillages plastiques des mondes imaginaires. Leur chef a des cheveux roux, d'un bleu lui sert de cou, et les autres sont tous pareils, heureux de servir, car bien les merveilles, joyeux dans leur rangée d'âmes fausses, s'avançant lentement vers la fosse. J'étouffe, le clown à son petit papa. J'étouffe, c'est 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 le clown à son petit papa. J'étouffe. Lui-même souriant ne dit rien. Ses frères sourient, et lui-même sourit. Les pieds plastiques, en amas de pastigés, effigies de lancement, sont côte à côte près, les pensées de l'autre et leurs ongles peints le renvoient à plat. Et l'attente du retour de leur tête décale durant la tempête. Ça, c'est une joke qui n'est pas appropriée. Ça, je ne vais pas la dire. Je ne vais pas créer. Si c'était approprié, je le dirais. Mais il y a des enfants dans ça. Donc, je vais juste vous laisser imaginer qu'est-ce que la joke pourrait être. Ça, ce point-là, ça
je l'ai écrit par rapport à une des images en haut. C'est une fille qui prie, puis il y a un croissant dehors de lune. Ça m'a inspiré. So, le croissant de lune ressemble comme le Cheshire Cat, comme s'il y avait un visage derrière qui en fait était disparu, qui regardait à travers la fenêtre la fille prier, puis je trouvais ça très effrayant et étrange. Donc, ça explique la métaphore. Celle-là, ce poème-là, c'est à propos d'une femme, Sainte Thérèse, qui, ben, en fait, se fait couronner par Jésus dans le ciel. C'est vraiment une belle photo. Puis, ben, l'affaire, c'était que je trouvais qu'au lieu de la mettre, la couronne, en fait, ce qu'il faisait, c'est qu'il l'enlevait. Comme, genre, enlevait ses droits, genre. C'est comme... Tout se passe en même temps. Les voitures se heurtent et s'écrasent sur le bord de la route, un rêve à choc se voit avalé par le destin, les pneus en flammes roulent le long des sentiers, tous les chorales d'incendie aux cheveux bleus. Les lésions chiées dessinent le paysage, la rivière s'évapore en de noirs nuages, les arbres se plient sous les poids de nos blessures, la forêt perd son éclat, le sol son armure. Moi, je suis loin de tout, si loin, au point qu'on me un appel, Marcel m'appelle. Des paroles maintenant, je souffre l'anxiété, c'est une longue entaille qui ravage l'horizon, tissée par les promesses de Stéphane Carré. Soudainement, mon inspiration. Des réfléchissements. Non, réfléchissement. Comment je la commence? Comment vous pensez que je vais commencer le test? P2. Quoi? P2. P2? Ah, c'est vrai, c'est le début du test. Shut